Głos wolnego Iranu ucichł. Francusko-irańska pisarka, ilustratorka i reżyserka Marjane Satrapi zmarła w wieku 56 lat w Paryżu. Znana na całym świecie dzięki Persepolis, swojej autobiograficznej powieści graficznej, która stała się klasykiem gatunku, a później została zaadaptowana na nagrodzony w Cannes film. Opisała swoje dzieciństwo w Iranie podczas rewolucji islamskiej z humorem, czułością i klarownością. Urodzona w Iranie, w połowie lat 90. przeniosła się do Francji, stając się z czasem i dzięki swojej twórczości czołową orędowniczką wolności słowa. Po sukcesie filmu Persepolis kontynuowała swoją karierę filmową, realizując 5 kolejnych filmów, w tym hollywoodzką czarną komedię The Voices. Następnie w Anglii zekranizowała powieść o życiu Marii Skłodowskiej-Curie, tworząc film Radioactive. Pomimo wygnania Marjane Satrapi zawsze nosiła swój kraj w sercu. Dała głos irańskiemu narodowi z siłą i humanitaryzmem, które są głęboką inspiracją.